Umbutho ozimeleyo i-NGO kule dolophu yaseMatatiele iManguzela Thandanani Home Based Care uncedisana nabantu abagulayo abahleli emakhaya unikezele ngepasela zokutya kubahlali abasweleyo kwilali yaseDengwane kule dolophu yaseMatatiele phezolo. Lo mbutho ufumene inkxaso koosomashishini bakule dolophu yaseMatatiele oku kuza emva kokuba urhulumente ethe wamisa ncinci kumo zoluntu iintsuku ezingama-35 kuzwelonke ngenxa yokunqanda ukunwenwa kwentsholongwane i-coronavirus. Ngabantu abangaphaya kwama-250 ebebebhalisele ukufumana iipasela zokutya kwilali yaseDengwane, noxa kunjalo ngabantu abangama-40 abathe bafumana iipasela zokutya. Umlawuli weManguzela Thandanani Home Based Care uNyameka Ngqongo uthi abantu abathe baxhamla kwezi pasela zokutya ngabantu abangasebenziyo abaswele. Apha ekhaya namhlanje sizonikezela nge-food parcels njengoba nibona nani bahlali esiziphiwa ngu-AfriBuild oseMatatiele. Aba bantu bazophiwa ukutya bakhethwe ngokubonakala ukuthi ekhaya akukho umuntu osebenzayo and indlala ininzi kakhulu, so sabona ukuthi masibakhethe ngaloo ndlela ngokusebenzisana ke neenkosi zethu. Siye sacela iinkosi zethu ukuthi mazisincedise kuwo wonke lo msebenzi esiwenzayo. uNgqongo uthi banabantu abangama-40 abaza kuqeqeshelwa ukuhlola intsholongwane i-coronavirus kwilali zale ngingqi yase-Alfred Nzo. Apha ku-COVID-19 sinabantu abayi-40 abazoqalisa i-training njengangoku, abazongena amakhaya ngamakhaya bescreena abantu apha around i-Alfred Nzo ukwenzela ukuthi makukhona ii-symptoms esizibonayo sizirefere ekliniki okanye kwizibhedlele ezikufutshane nathi ngokusebenzisana no-Department of Health. uNgqongo uthi abajongenanga nokunikezela ngepasela zokutya kuphela, bakwajongene nokwenzela abantwana i-soup kitchen, bakwafundisa abantu ngentsholongwane i-HIV, i-TB kunye ne-STI. Okay, uManguzela Home Based Care yi-organization eliswana negciwane le-HIV, ne-AIDS, ne-TB kunye ne-STIs. Into esiyenzayo ke la ekhaya siyitheste abantu ngokusebenzisana nee-clinics, silwe ne-stigma and discrimination kwi-community zethu, siphinde senze u-adherence club. U-adherence club ke kulapho sinikezela khona i-treatment siyithatha ekliniki siyizisele abantu emakhaya u-Alfred Nzo wonke. U-AfriBuild usoloko esisapota siyiManguzela ebene-soup kitchen for abantwana. Omnye wabahlali abathe baxhamla nothengisa kwitalato zale dolophu yaseMatatiele uNontsikelelo Mfikwa uthi ukuvuyele oku kwenziwe yiManguzela Thandanani Home Based Care. Ndiyathengisa ifruit apha edolophini. Okay. Stand samsipha izantsi ko-Fashion Fusion hlala yo andisavuyanga kangangoba bendingayilindelanga mna le nto. Yize ke kona ke u-home base uhlala isizama. Oh, okay. Uhlala isizama. Siyafumana abantu bakhona abafumanayo impahla zeChristmas, i-food parcel aziqali namhlanje. Okay. Into eke yenzeke bakhona sebeke bafumana. Okay. Sibona nathi singabahlali belali. Okay. Nami ke namhlanje ndizawuxhamla andisavuyanga ngoba kaloku njengoba sihleli nje kuyilento kuyiyo kunzima ngokwezindlela, ngoba kaloku umnalo xhomekeke kulanto endiyenza edolophini njengoba sehlaliswe phansi ke ngoku kuyevakala. Okay. Ubunzima bukhona. Kwiindaba ze-The Informer Online, elami igama ndinguMathi Bophahlane.